The first Lamkholhing Jol Meet. Amaho hi Lamkholhing ho ahiuve. Come on, come on. Good, my boy. Nang nang lo lo program kipan thei di lo. Chilanga pasal hong hi Lamkholhing ahiuve. Na pasal hong hi Lamkholhing ahiuve. Hiche ka classmate nu Bethany a. Miss Lamkholhing from Bijangkhopi. che. Conductor kei kahi in, mai kahoi hi in kei peng jing kate na. Kei do conductor kahi in, Gracie Lamkholhing, Sunggil a um ka um in, ipatna tau ding hi, Lamkholhing Lhavom nu. Lamkholhing ngen hi jeh uvin i khumin in kikou tau hitin Lhavom nu in einei pi uvin tin i jo phat ting le la sahna pha i hon diu ahi in ka jolnu ama na kigong in tin nang na e. La khat ei sah pi uvin tin, adang ho jouse jong la sa thim ngen hi uvin na, nang na din ding, kei ho jouse jong kan sah hu diu ahi. Aban ting le, hichi masang, la sah masang a chu secretary nun phat ahin man ding, la asah jou phat ting le introduction i nei diu ahi in hoilai a i um uva, i veng u hoilai ham ti chu khat le khat kihettona phat hin tin chi jou phat le games i kichip diu ahi na. Games chu kei toh hilai a ka jolnu khun kan conduct hon din. A chapang penpen thua na nun diu. Tuni eiho a dia Advance Christmas tabang kisuhalna tabang hin tin. Ban ting le, Nu Lhingnu in, LH Lhingnu in tilkhouna toh eina seipeh diu hin tin, aban ting le kipatna, kikhenna taona chu i jo phat ting le eiho i jol ho lah a khat in sei kit diu hin tin. Kipatna taona nei dingin Lhavom a i jolnu ma na kou hitin, chi jou ting le secretary nu in phat ahin kilah ding, ban ting le la sa ding i jolnu phat na pe diu ahi a. Na min u na sim cheh un lang kihung tao nge le. Lungsetna le khotona dimset ka houlai ding tah hung jing jing, vana um ka Pa ding tah ka Pathen. Ka kipah uve Pakai, ka sut mi tamtah in tuni nikho te ho hi. Ka le sona lunggim tijat nan mang hen lang hijongle. Keima ho imacha hilou, hahlou le lhing le lhasam tah hijongle veng. Pakai ka jolte ho toh, Pakai molmo tah a program kana got te ho, ka lunggel uva, kana gel uva, ka kam uva, kana seidoh te ho jong Pakai. Nangin nei lolhit peh uva tu sa in. Hatchungnung pen ka Pakai Jesu min a koma ka thum in ahi. Amen. Pa Umin, tuhin secretary nu phat ana piu hitin, jou ting le i jolnu la khat in sah peh diu in kahin tim e. Kipa um mong mong e, Lamkholhing hi jat jat i kisuhto u hi. Thupi mong mong, loupi mong mong e. Hihin ni masa chun meeting ana kinei in hilai mun mama a. Mi 20 val ana kiche khom thei in. Hiva chun i kivaipoh dan diu rules and regulations na. Neocha khat ana kigong in, ana kisem in. Chuchu hin sim lhang kate. Chairperson Daina nu kati a na, wife of Lamkholhing, wife of Khumkhothang, late Khumkhothang ahin. Secretary dingin kei Lamkholhing, wife of Laltlunglin Bethel ahin. Treasurer dingin Lamkholhing Hesi na. Khumin kana jih tahin, kahe tahin. Zalenmun. Chunia isei ba ma bang uvin, date 7 ni le an neh khom nei ding ti chu tuni ani khu Pathen in ipui lhung uvin damsel cha in kipah uvin, Pathen uvin loupina chang tahen. Amen. Ba, i kivaihop dan ding u le, i kipoh dan ding u, insunga nopni dan ni le, cheng 3000 a kive, 3000. 3000 a kivet din phatsah ahi na, khatna. Anina kumseh le khatvei beh meeting nei ding, an neh khom toh kop ding ti chu kivailhutna akinei in. Chubana, tuchun ahung masasa hiche hi, iminu chu le Lamkholhing ngen chang ei jeh a mina list kisem thei talou na. Wife of, wife of le akhomin a jih angai tan, chuchun kajih lhan a, ajo le hin sim lhang katin akijih nailou ho chun nahung ki report a, na pasal ho min chu ijih tha u angai in. Chukhel le, meeting nia chun 500 nga kichoi khom a membership fee ti tabang dan le bana, kichoi khom a. Tuni le hin fund a ding mong mong 500 nga choi khom kit utin, seat ni phat nia i kivetna ding um chu. I nei masat u angai jeh chun na. Chuchu toh akiti in. Ajo le, achoi thei lou ho jong kiphat lam lou ding. Achoi thei sesen i se khom diu na. Chuchu treasurer nu koma bolsah diu. diu ti chu kahin sei hin tin. Ajo phat le self introduction inei diu hi ana. Inei dan ding u chu neocha khat gasei inge kate. Imin u chu Lamkholhing hi soh kei ta. Ichenna kho u toh, ijipa teu toh, icha neijat nu toh, ichate uvin ipi ipi atoh am ti ho jong isei thei u detail tah isei thei uva jongle na kho lou. Kihet chen chen na ding uva. Chu jong chu in mon ti pen kan hetsah masat in ahi, hichan chu hitante na. Khat le khat, isen pa ka doh ta ni, group na, photo toh, kila ving katin na. Ama. Jodi chu na. Hokpoi, ama chu hoi jing sai tho na. One, two, three. Uicha nang Lamkholhing na ya ba pot. Uicha hile Lamkholhing ai. Limla ho cheng hile Lamkholhing so. Le self introduction nei diu hin, ijolnu phat ana piu hite. Cho chu he nal na. Sitim Pakai, nei hung vilin, lhamonna ong-a nei jou tapon. Nang lou lungmonna kin nei jou lou. Nei hung vilin, o ka Pakai deitah. Ka van in nom a, ka van in nom a. Nei hung pui jin, ei lhamdam pu, ka van in nom a. Genthei lengvai ka na ong hi, na ngailutna thun nei hung hemin, ka pet ka hai ja nang ka mu tin, hinna thinglim noiya kichol hungin. Ka van in nom a, ka van in nom a. Nei hung pui jin, ei lhamdam pu, ka van in nom a. Chima sa ngaite toh kimu ding, ei nem jing inge, ka lung ahi. Gol ngaite kim del in leng unte, nei lhun loi jin, o ka Pakai deitah. Ka van in nom a, ka van in nom a. Nei hung pui jin ei lhandam pu, ka van in nom a. Pathen loupina chang ta hen. Amen. Kipa umin, koi pen in introduction ni pat diu tam? Ken. Aban ban jo i hin pan u te na. Secretary nun hin pan in tin. Secretary nun hin pan te ban le ken hin bol ing ka ting hi thin chi leu hen na. Secretary nu phat ka hin pe. Le ken hin pan ka te. Ka min chu Lamkhulhing ahin. Hiche khoa Molnom a peng kahin. Ka jineina chu ahile Bethel, akom chetna na, aban chetna khu Bethel. Ka jipa min Lalhlunglien ahin. Cha li kanei lhonin, numei ni toh pasal ni ahi lhonin. Numei ni toh pasal khat in ji le cha anei uvin tu abona kigomin tu ko kanei tan tuhin. Ka chapa aneo pen pa jinei nailou, gollhang khat toh, apa toh kathum uvin Bethel a kacheng uve. Chang chui tante o. Kei kahile Gracie Lamkhulhing kahin, em Sunggil a ka umin. Atamjo tabangin ji kanei naipoi. Kei bou nungah kahi di kakitahsan in na. Adang na um u jongle la kahepoi, jongle ji kanei naipoi. Haokip kahi di kahilou di confirm nailou ahin. Tu le tu a vang Haokip kahi nalai in. Niti Aayog noiya, DC office a attach in, neocha khat a katongin, KSO Churachandpur a jong kapangin. Aban tengle program ho akiman phat tengle host a pang ji jong khu kei kahin. Em Sunggil a um kahin, kanu kahen, ka u, ama kanu jong kahen, ban kei jolnu jong kahen. Adang ho jouse hi, Madam Margaret jong kahen, kanu Lhing jong kahen. Adang ho jouse meltha ahin na. Nangho jouse khatvei a kahung jao theilou chu kakiphat lamin. I jolnu khat jong Lamkhulhing khat ahung e, chabang. Aban le, nangho, achapang pen hijongle, avaigei pen a kahung pan jin nei ngaidam uvin lang na, tuni le ijo isei tabang uvin, nomtah a games ho jong kichip diu ahin na, chuchan chu hitante kakipah e. Amen. Kei hile, M Sunggil a um LH Lamkhulhing kahin, ka phungmin hi, ka jipa phungmin a kona Khongsai kahin. Ka loipa hi tarik 17 January 2024 in athi in, tuhin ka chate atah apa hi, Ginboi Khongsai hi, Bible sim ahin Bangalore a tu hi achai kum ding ahin, MTh asimin. Aban le, Mang Khongsai khu KSO a pongpa interview bol jipa khu ka chapa ani na ahin. Chule, atahpinu hi Mumbai a ajipa natong ahi jeh in aumin. Chule, alainu hi America a aumin. Chule, anuipen nu hi le, Molnom a John Boy loinu Jenny khu ahin. Tuhin Gujarat a aumin. Tua hi kei ka changbou a kana um hin. Tulai tah hi ka chapa hung doh lai ahin. Pathen lungset ho jouse ka mu jal kakipah e. Hichan chu hitante. Amen. Kakipah e. Tuni jol hijat, Lamkhulhing hijat i kisuhto chu kalung alen mama jengin. Kipa um kasa in. Lamkhulhing hi khotin a um e. Achu tu chungin jong kihol kiman le tu chunga hi 50 beh expect ahin, ahinla. I lhing jou tapouvin kei jong mi boi kei jeh in khat a kot a tai kihol khom khom le tuni hin mi hijat i kisukhom in kakipah e. Chubana, kum tamtah lunga Lamkhulhing meet bol dinga ana kigel chu Pathen in tunia kimuto khom thei dinga damna eipeh jal uvin ka jol ho jouse ka jana le ka ngailutna salam kahin pe ahi. Kei hi ahile, ni he, ahe jong ni um uvin tin helou um lai in neinu kahin, ka penna, ka nungsang chu Touthang ahi, ka ji Haokip ahi na. Hiti chun sei u ta. Kei hi ahile, cha hi numei thum pasal ni ka nei in. Numei thum, numei ni ji nei in, pasal khat in ji nei in. Tua anei lou, nungah khat le gollhang khat ka nei in. Ka chate hi ga sei dinga, khuta service bol a, thupi um poi. Ken ka chate ka introduce na hi business line ngan a na, dukan ho ka bolsah in tia hi, ka vat kol ahin. Ka kipah e, kei jong Pathen in damna eipeh a. Ipi pi ham, bol thei thei bol a, service nei hi jong leng, tuni chan gei a damna eipe a, eihin kho kha, masapen Pathen thangvahna kape in, thil hi, Lamkholhing kiti ho hi, talented bol theina khat cheh inei uve. Lasa thei, lasa them, tah le, thil sem them, pi tamtah hin tunia hi, ajo le talent show jong ibol diu hi, kakipah e. Amen. Amen. Keima min chu Lamkholhing. Kajite min chu, phung min chu Haolai ahin. Kei kahung kondohna chu Chongloi chanu kahi. Chu kaga seidoh hin, keima hi kaumna hile Singngat Haijang. Na, kalunghan teng ka o hi Lentho na chu o. Singngat Haijang a cheng kahi in. Ken cha li kanei in, numei ni pasal ni kanei in. Pathen in damtheina, phattheina eipeuvin. Cha li lah ahin. Alenpen nu hin BA fourth semi gei achai in, gal le tol jeh in ahung lhai doh in, tun kakoma um in, gol phalou ahin na. Ama hi amit lang boi ahi in, ahivangin tuhin kaumkhomna khomun a phatechan na eitoh hu thei jin. Khat abana pa hi le BA ma asim in, KSO panpina jal in Kerala a tuni chan hin alekha asim nalai e. Abana nu hi ahile, Churachandpur a BA first year asim in. A last pen pa hi ahile, class 10 asim in. Pathen in damna eipeh u le next year exam abol thei ding ahitai. Hiche chu ahi in kei jong, Pathen in damna eipeh in, tuni kho in loi le gol hijat toh Pathen in eikimuto sah in, program igon uva pat na Pathen a ana kilhangdoh akihi jeh in tuni a Pathen phattheiboh ichan jeh uvin, i umna mun cheh uva Pathen itaonau sang jeh in ikimuto thei tauvin kakipah in Pathen kathangvah in kahi. Amen. Chule kei hin talent kabol thei chu kanungah lai chun la kasa thei nan tun vang ka thyroid jeh in la kasa thei tapon na. Abana chu, pickle candy kiti ho hi, kabol thei lam khat chu ahin. Natoh jong thinglhang natoh chu jingkah a pat a khojin gei natong thei khat jong kahi kit in. Mi lungkhoh chu kahi thou in kei chu na. Chuchu ahin tuni kho ahi. Kaji jong adam nalai in, kachate jong adam nalai in. Lekha langa vang hi nana a, 2016 a chun, Saikul a hin, Hausei School a khun class 10 exam kaga bol in, lekha sim louvin, second in kahung e, chuchu. Te nung voi nunga exam kabol thu chu kaga sei hi na. Chujongle khat, award hi tampi tah kanei in. Keima tohna chu ahile, village ASHA na, ASHA jong katong in, naovop ho, damlou ho ti chun, Pathen a kona phatthei kachanna, ka talent khat jong ahi jeh chun, phatecha in na katong in, hiche ho chu, miten, eihetna chu, Base of ASHA Sangjing nu kumseh a, ti chu kagam in ahetna hin, 2022 a chu, Churachandpur a 15 August ni a jong, pickle ipi ipi kisemna ahi, district wise a award kasang e, ti jong chu kaga seidoh nom. Adang tampi um jongle, hicheng chu ga seidoh nge, kakipah e. Amasapen in tunia hung kikhom, kajol, kasanga len, nute ho, na, loite ho jouse, Pathen min jal in kajana salam kahin bol masapen e. Kei kamin hile Margaret Lamkholing Haokip na kahi in. Kum vang hin seida tang kati. Mi tamtah vang chu kahepon, tuni hung kikhom ijat ham khat vang chu kana he in kei jong. Cha hile nga kanei in na. Chule tutua hi Legacy Faith Academy a khu English lecturer kahi in. Pathen phattheibohna jal in, kachenna mun hile Angeline Phai Vangkho, tutua ihet diuva chu buffer zone a kaum in na. Hilai muna khun kapansah in, Pathen in phattheibohna hoi atam in, gasei dingin cha le nao a jong phattheiboh in, chule, social langa jong hin ichan gei ham khat a Pathen in mapuina jal in tuni chan gei hin kajo khamkham hin, contribute kabol thei in. Chule tunia ijol cheng ho hi kaga mu hi kakipah mama jing in, nahoi thei soh kei uvin. Kei sangin jong nahoi thei soh kei uvin. Anom in na hitabang hi. Hilai a inneinu in program Sot a konin kum ni masang ahilou le kum thum masang a ana sei sei jeng ahin. Jolmit hi hin gong uvin nangho khangthah ho tin. Khangthah lang hoi kifel lou hin tin na. Ama ma hung kipan in, ama chunga jong atup beh in ka kipana thu kahin phong in. Chule tuni a hi amasapen ahi jeh hin thu kitam sei pon tin, aban ban le hung kihet chil diu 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 hin na. Chuchu keima phat chan chu tante, ka kipah e. Amasan hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Amen. Kei min hi ahile Lamkholhing ahin, kahung kondohna chu Haokip ahin, tuhin kajineina kamajon te hi Kipgen ahin, Silsi haosate chu kahiu ahin, aban le tua hi kei hi S Toljang a hin kaumin, graduate chu kahin ahivangin loi imacha kasang pon, chapa khat kaneiyin, kachapa hi kum 12 ahitan, aban le hiche tua hilai a kajolnu in asei banga chu kei jong hi kakhova dinga asa kahe ti toh chun jolte ho koma kahin seinom ahi, pe chan chu tante. Kipa umin kei jong tamtah hin sei pong ting. Kei jong ikhat Ukhrul District Molnom. Chulai a patna kho hung khanglen kahin, chule kajineina kho chu ahile Senapati District Tingpibung kiti in. Lamkholhing Lhungdim chu, Lamkholhing Hangseng kakisoh tan na tuni. Gal jouva patna lang hi kahung lhung uvin, chate jal chun school kakaisah uvin. Genesis Learners a kon kachate ni kakaisah in, cha numei ni le pasal ni kanei in. Tua kaumna chu ahile S Toljang. Kipah e. Kei kahile, Lamzaleng kahin, kahung penna ahile, Bijang khopi ahin. Kaphung min ahile Touthang ahin. Ahin tun vang Tungnung, Tuiteng Phai haosate kahiuvin. Cha pasal toh numei toh kigomin gup kaneiyin. Numei thum, pasal thum. Tu get kaneiyin. Kachate ho hi, kamoute ho jong natong ngen ahiuvin. Kachate ho jong Pathen lungset in MA achai un. MA ngen ahiuvin. Natoh ni NGO ti vel a atong un. Ana neo teni, pasal a neo pen pa police ahin. Numei a neo pen nu chu graduate teacher ahi. Ji anei nai ahin. Khat pen ahile M.Com ajouvin, Delhi a na atongin. Chomkhat le kham gil ji puma na abol ahin. Kei tohna ahile ICDS a Anganwadi a worker kahin. Sa block a kikhenin Saikot block a president kahin. Koi tobang Saikot thil ang kisei phat le, numei ijat ham khat Saikot numei khu ken kathu jo tho ahi. Tu chung jong kaha pal lheh jengin. Kasopipa jalin. Chule, ka inneipu hi, ka inneipu ahile Jamkholal, Superintendent of Sericulture ahin. Tun a pension in, ama jong tahsa damlou jeh in diabetes in, amit langa achukha in. Tuni jong katemin, kajol ho toh nehkhom bol ding kahin pa. Nang jong hung tong o, kaloi, kajol te ho la. Koima jong kimu chen theilou, katha ase, nang gache tadin, atia. Jong kipah tah a kahung ahin. Tu le tu hin, ama, tun a pension tan, tua hi, in a hi, kei jong kachate, kamoute ho, an chun gam tauvin. Tua aneo pen pa toh, aneo pen nu toh, tua hi um kahiuve. Chu hi kei. Kipa umin, imin jong chu akibang tan. Kei hi kahung penna ahile, L Hingsang ahin, Haokip ho kahin, kajineina jong Haokip ma ahin. Pathen gopi cha sagi kanei jin, numei nga toh pasal ni kanei jin. Alen pen in tuhin Bethany a kon B.Ed asim in. Aneo pen in class 3 asim nalai ji. Kakipah e, sa sa ta. Kei kahile, masang, jinei masanga chu Phaiko hostel kahin, inneinu kajolnu hi, nungah laiya kipatna hi keiho kakihet ma hita, ama jong Phaiko hungsa ahi. Khucha konin Phungjel Molin a kaji kaneiyin. Ahin, Molin a patna chu Lamka lang hung kilhung ahin, cha hi gup kaneiyin, pasal li toh numei ni kaneiyin. Ahin, chate ho hi khuti a kham nei chu aum soh pon, pasal lah a tahpen pa bou hin bank manager ahin, Canara Bank a. Tuhin ama Meghalaya sunga aumin, Kheret na. Chule, anoiya pa hile police ana hin, atha asin, angaroh in. Tuhin ipi ham, aman bol thei thei abolin, bolmo aneilou ahin. AC jong afit thei, chule fridge ho jong ita hia. Atoh phat jouse chu abol ahin, hiti khun aumin. Athumna pa hi ahile, gari engine kinei ho khu aman avetkol ahin. Aneopen pa khu ahile, imacha aboipi pon, numei ni kanei hi, aunu hi ina akhoto umin ji anei pon. Aneo jonu hin ji aneiyin, cha thum aneiyin. Chule, tute hi tile, numei ho hi, numei a hilouvin pasal a seh seh hi 10 akitoh chet e kanei hi. Katute lah a, aupa pen hin tukum, kum thah a hi 12 achai ding ahi e. Hiche chu kakam na hitai, bijanga ihet soh kei diu ahi e. Bijanga chang lhah le aieng kihena khu ahi e. Kei kahile, Lamkholhing kahin. Kahung penna chu hile, Sahlang District Headquarter ahin, Touthang kahin. Kajineina chu hile, Gangpi Jangte ahin, Telngoh te ahin, cha gup kaneiyin. Ama hi sipai ahin, ahung pension tan, tua hi keini seh bou um kahi e. Chan chu mai a. Kipa umin Pathen kathangvah masan ahi. Kei Lamkholhing kahin, kahung penna hi Kamkelon, Thinglhang gam peh ahin, abana Henglep a kahung cheng uvin. Abana Henglep le Songgel a in bhara sot tah kana cheng uvin. Henglep le Songgel kana kop uvin. Tuhin Molnom Jamsei road na keima ho in a kacheng kit uvin, Henglep toh kakop nalai uvin. Kei thusim hi nangho a toh kibang pon na. Ji kanei nai, kaji athi. Chomkhat chom mate nupi a kapan cha. Kaji athi phat na chu cha neilou chu kile ta na. Ahile, kinem tah a kapa le kanaopa Mamang in eivui ding tah kahin bel le na. Ningkum in Mamang in kapan eibeisan uvin. Tuhin Mamang chate mi li toh kamou toh kakhosa uvin. Hiti chun lhase tah a hinkho mang kahi, kei hi vangphalou hel kahi. Tu hin Molnom Jamsei road na um kahin, kei katohna hi Henglep Government High School a kana toh ahin, 2020 February in ka pension tan, hichan chu thusim kasei teng, kakipah e. Hei ha, seilou theilou. Kipina bol tho ta. Sei vet nang le nangho koi chu na phung na chang se anu so am ti. Kei jong, keima hi Baite ho kahin, kaji hi Lhungdim ahi. Kachapa hi, chapa khat, numei thum kanei in. Kachate ho abonchan ji nei soh kei uvin, Pathen lungset in cha nei soh kei uvin. Tahi katute ho hi, khatnu nurse ajil in, kum thah lang khon achel ding hi, achai ding hi. Khatnu hi BA achai chai in Bangalore mun langa natong in ache tan ahi. Kachapa hi apa pen mun alun kin pension, kaloipa pension kasang in ahi, hichan chu tante. Kipa Kipa umin tuni hitabang phat pha hinggung tu ho, i lamkai ho chunga kipa thu kahin sei e. Kei hi, kei hi le Lamkholhing kahi in, tuhin Tuinom a ka um in, cha chu hile tuhin naosen lhani ahin alai in na kanei akhatna a. Kei tuhin police a na katong in, tuhin Pherzawl district a ka posting in, ka jipa chu hile, Assam Regiment ahi in, tuni hin ahung kipan doh in jing la, Monday la la kan hung lhung in tin. Chuchu hinte kan sei thei ka kipah e. Hinkho thusim hi ahile. Sei na ho sei toh khiang kini. Ipi na mom na chu kisei dan ding kana chian chu Gouthang ahi na thinglhang la Gouthang ahi. Ka jinei na jong hin Gouthang mama chu ahi thouvin. Jong la ka jipa hi Vaiphei ho ahi na ni Sil ho ahi. Kei, kei le Haokip ho kahi. Ka chate ahile Pathen jal in Pathen malsomna ka chang in. Pasal sagi adam in tuhin, numei ni ahi in, pasal li in ji anei in, numei teni in jong ji nei. Tuhin pasal thum aum in na, ji neilou. Ahile amaho ding ngaitona jal chun ti Gangpimol in apa neo te, bel in kahung um in lekha sim in. Ahile alen pen pa hin BA achai in na. Aneo teni hi 12 gel ajou in. Ahung boi, gam ahung sung ahung boi phat ima sujom thei talou um hon in. Tun aneo pen pa le BA achai pa chu tuma diu sepai lhai chun alhai hon in ahile, ani hon in alhai lut hon in na. Ahile chu a upa pen hi ahung fail kit in amit lam a vangset jeh in na. Aneo pen pa hin iti ahun, medical ti ho hi achai in na. Tua hi, ipi tia ma kiphong ding pi ti pen hi angah in ti kiphong nailou ahi in na. Kei a dinga chu i government toh sum kikopna na, sum na nei chu umlou. Keima hinkho tah hi, me ho po chu avah le le a chu sum holna lai kahi, ka hinkho thusim hi. Pathen jal in ka pau jong tun jong adam nalai thou e. Ka kipah e chan chu. Kei kahi le, Lamkholhing Touthang a pat a Haokip kisoh kahi in. Ka jinei na chu ahile O Songlung ahi in. Ka jinei kal hi kum 2 ahitan. Cha vang ka nei nai poi chan chu ahitai ka kipah e. Kei hi kahi le, ka penna chu khat Nongpoh Sekmailang Thingkangpung chu kahi in. Haokip ho mama kahi in, ka lhunna jong Haokip ahi in na. Ka jipa hi 2020 kum a chu thi ahitai, June date 4 la chu na. Thi ahitai. Ka chate hi nga ahi in, pasal thum le numei ni. Atahpen pa le anoiya nu hi BA chih chih ahi hon in na. Khat pa hi jinei a. Anoi kit na pa, neopen pa hi le 11 asim in na. Anoiya nu kit hi le class 8 ahi nai, Saint Mary a kai in. Service sang neilou va, ka chate hi jat chu ka chom ahi na. Tai genthei ta lai a. Jan hi khat vin a loi ti, i jolnu vin. Hitabang bang um ding hi ati le ka tha anom in na. Ta chu hung jao jing kahi e, ka kipah e, dam. Kei kahi le, Lamkholhing tutu a hi Bijang a um kahi in na. Keima chu, kei chu hi le, Telsing kana hi in na, tua hi Touthang kahi in. Loite ho, jolte ho hi ka kipah mama jing tunin, mipa um tamtah um nalai in na. Kei hi 2008 na chu ka nei pon eina dalhah ahitan. Cha thum ka nei in, numei khat toh pasal ni ka nei in. Ni hi graduate ahi in. Khat hi graduate nai pon, kei hi pon ka khon a insung chu ka chate toh chun na. Ka kivet kol u ahi bou ve, tutu ahi. Kipa men. Kei jong hi ka min chu Lamkholhing Haokip ahi in, ka lhunna jong Haokip mama ahi in. Pathen lungset chun chapa, pasal thum ka nei in, ahin amilai pa chun ei dalha tan. Tuhin aneo pen toh, alen pen toh ka um in. Vangset um tah ti ding ham mai chun ka umna kho mong mong chu L Chajang ahi in. Gal jeh in akihal lha in. Tuhin, Bijang ECA Church Ruili Camp a khun ka um e. Tuni in ka inneipu jong damna lai jin ama jong hung in nan langa to. Starring pa. Ka kipah e hichan chu tate o. Amen. Nangho min jouse Lamkholhing ahi. Kei Lamkholhing jong kahi, Lamlhing kahi ti. Ajeh chu na. Ka upa ma Lamkho ahile, akei Lamkholhing a nei sem u le, ka nu le ka pa te ho chu nan mu hi na lheh uve. Lamlhing a nei sem u. Nangho lah a. A ku kalpi nin ka hung pom tan. Lamlhing kahi jeng e kei. Ahin kei, ka chate hi sagi ahiuvin, numei thum ahiuvin, abonchauvin, pasal jong, numei jong, kham anei soh kei in. Ka mou te ho jong kham anei soh kei in. Hiti chu. Lengnu nei tah chu le. Ama ung kho ham. Ka kipah in, kei ka min ahile Lamlhing ahin, M Lhahvom a hung um kahin, M Lhahvom a pasal nei kahin, kei hi ahile ka penna ka phung min chu ahile, na jong na jah kha lou mai thei u, Duhlen kiti na, ahin, tua ka pasal chu ahile, Misao ho ahin, tua hi Misao Lhahvom a um nalai kahin, cha hi gup ka nei in, pasal thum, numei thum ka nei in, li hin ji anei in, numei te ni in ji anei in, pasal khat, pasal ni toh anei in, ka chate lah a pasal alen pen pa hi Bible jil a M.D. graduate ahi tan. Kei jong hi apan i dalha talou jong hen lang hijongle ka chate toh hin, hiti hin lah thei thei ka lah in business lampang a hin sum le pai ho hi ka hol in. Tuni chan gei a hi, hita hi kivah Pathen jal a hita hi hing lele ka hi nalai ve ti chu jolte koma ka hin sei nom ahi e. Amasan hitabang phat pha eimusah uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho chu kei kin tamtah hi akisuto in ahile. Ahivangin adang ho chu kan voh hai a, ka thanop dan dan chu tuni nikho hi eiho kikhopna ding joh hi kan gel khoh ahi ti chu loi jolte ho koma kan hetsah ahin tin. Ka min chu hin sei da tang kati hi soh kei tauve. Kei hi kahile, ka nungah lai chun Litan lang district a hung kana cheng in na. Tua hi ahile, S Molcham ma ka um in. Ka jipa chu ahile, kei Haokip ho kahin, ka jipa Haokip ho ahin. Ka jipa chu sepai ahin, tuhin. Cha chu ahile, pasal ni thum numei khat ka nei in, li ka nei in. Tuhin, atahpa hi hile, lekha sim anga tah in sepai akive in, tuhin merit list anga lai tah ahin. Aneopa chu ahile, BA apat ahin, tu koma chu. Ka jipa hi le, tu lha 15 le khun chuti hung ding ahin. Hiche chu hitante kan sei nom chu. Nga lal kei dan hi. Kipa um e. Mai hitabang phat pha eipeu Pathen ka thangvah in, adehset in hiche tabang phat iman nau hi ijol teniu. Gracie ahin chule, hichea inu u toh khun ahin. Amani hi hapanna jal a hi tuni nikho a hitabang phat imu thei u hijeh in amasapen in amani chunga jong kipa thu kasei in, Pathen ka thangvah in, chukit jongle tuni nikho hin, ka kipah mama jingin hitabang a hi kiloikhomna ding hi iti ham. Ka lunggel a hin kana gel jin ahivang koimacha seina ding jong ka hepon na. Ga til thei ding jong chu ka hepon hijongle Pathen lungsetna hitabang phat pha imu thei jeh uvin ka kipah in. Chukit jongle, kei hi ahile, a iti a pat na Haokip kahin, kei jong Haokip tui toh hal lou kiti ho chu kahi. Haokip thengsat, ka nungsang jong Haokip ahin, ka ji jong Haokip ahin. Haokip lah a jong Doungel te ahi, che nalai hin, hitia hi kikhel lou hi la ka um ahin. Chukit jongle cha hi numei ni le pasal ni ka nei in, atahpen chu pasal ahin, aneopen numei ahin. Chule atahpen hin tukum hi fourth semester abol nalai ding ahin. Aneopen hin six asimin, aneopen kahin puitoh a hung nu hi ahin. Chule tuni nikho hin kakipana khat chu, kaloipa hi boi lheh jongle katep mai le, kiham bol tah in kajolnun ahin kai doh in. Ding o, ding o. Ahin kaidoh nu chunga jong kipa thu kasei. Chukit jongle, kakipana khat chu, imacha kihi jongle, veng khat a kana chen khom jiu hin, tu chunga hin treasure dingin nilheng uvin ahile, kakiphat lam mama jing, ajeh chu kei hi mi boi kahin, kapau apotdoh ji le ima jouse eikihi in. Tua atahpen fourth semester hinalai chun ihet diu ahin, khat khun 12 asim. Ijou a jong chu gangchal a in kou phat na chu kaga lahdoh ahin, boarding a um ahin na. Aban le khat pa khun, aneo langa dinga anina pa khun 10 asim, tukum hi kei a dia chu thatna hinkho kahin man ding. Ani ni hon a boarding a mi ni hung um ding ahin. Chijeh hin sum le pai holna hi kaboi tha uvin. Ahivang chun kei hin ahi khamkham in, Molnom a khun asa kajoh in na. Kajohna mun jong hi neihetpi uvin ti jong chu kahin seinom e. Kajohna mun chu ahile, U Ngainei te in maiya lam noi khun. Chilai khu ahi e. Ahet u le hung choh diu tina e. Chuchu kahin seinom hi chan chu tante kakipah e. Kipa umin, tuni nikho Pathen in nikho loupi tah te ho eimusah jal uvin, masa Pathen kathangvah in, kei min chu ahile Lamkholhing ahin, kajinei masanga kaumna chu M Songgil ahin, tua hi Kingkin a jinei kahin. Pathen goupi, cha numei ni toh pasal thum kanei in. Alenpen chun BA achai in, B.Ed jong achai kit in, abana pa hin BA achai in, adang ho hi class 8, class 6, class 1 ahi nalai in, kaneipu jong Pathen jal in adam nalai in, hichan chu hitante kasei. Kipa ume kei jong. Hitobang thil nagon hi kana he jong kana hepon, cha kajolnu hin eiseipeh na hile, cha chu kipah tah a matah kahung kigot na kahung lhai le, ama in asot tah a kaum den hon tan. Hiti thotho ding apung phatah in eiseipeh mo ham katin, ama chu kachu kit in hijongle. Kei jong hi, kapenna hile, kanu kapa toh nungtam a kana cheng uvin, nungtam gam a kana pen ahin, ahinla, kan kute ho dong a lho in, Kuleijang langa eihung podoh uvin, Kuleijang a kachen uva pat na chu kahung jinei kit le, kaji jong chu Doungel, kei jong Doungel kahin. Cha pasal, cha hi aboncha kei a get kanei jin. Pasal thum toh numei khat in, in ada, in athisan tan. Tuhin pasal ni toh numei ni aumin. Pasal khat toh numei khat ajinei tan, tuhin nungah khat le gollhang khat kanei jin. Aneopen pa hi Bethany School a tuhin 11 simin kaumsah in. Nungah nu hin 10 asimin, exam katousah thei tapon, sum paisa kanei lou jeh chun katousah jou tapon. Tuhin mi dol pouva aum jeh in, sum themcha cha alo jeh in, anao kasotsah jeh in ahi. Ahinla kei hi, aitah pat na, Naga gal a pat na genthei tah hin khomang jam lele ana kihi jeh chun kakido thei tapon, genthei tah in hinkho kamangin. Igenthei isei tengle min angainom pon hijongle, seilou thei hung hi jilou phat le kisei kha ji ahin. Kachapa in gari auto khat atol in. Ahinla, asem, ahung set phat le asem nan, asom aja alut thotho uvin. Kakido thei mong mong hih uvin. Tuni jong chu kakipah behseh jeh a kahung vang chun, imacha kanei pon. Kei jong hi, kalungdon man in kachapa bahara ding kahol jin. Kitan kha khan te katin a bahara hol toh. Insunga chilhum malcha them me them hol toh kakop in kamounu hi la. Nao ni kasin hon ahi jeh chun imacha bol thei mong mong tapon. Sun le kin kadalhah a, mi nga po kalah son a. Katoi lele a, kajoh lele a. Kahile, a sel khat chunga chu atung 100 to 200 to kakimu mai mai jeh a. Hitia hi kakidipena ka inchen mai mai u ahi bou. Lou le, Phailei ho, thinglhang ho in abol thei ahile. Chomkhat khat kingoi cho cho thei in. Cha hi boi a pat na lou jong khatcha kibol thei talou. Ahung hi phat hin lou bol ing chun le mi gam hi jeh chun lampan tampi pi ahin. Lampan inei lou jong le kibol thei lou. Phailei jong chu bol ing iti le sum inei lou le kibol thei lou ahi jeh a chu hita hi. Hiti genthei tah hin khomang a hi kakimanchah u ahi. Chijeh a hi. Ahinla Pathen lungsetna jal in tu hin tuni toh ka umkhom in khat asen in khat atoi thei pan in sun le jan in kaboi jing kei nalai uve hijongle Pathen jal in kamit kahao akikim in kadam nalai uvin kakipah e Pathen jal in. Kaji jong adam in tun jong ahung in ahi. Ding o, ding o, starring pa. Atha lhom in, BP nem ma kum 5 lampi kana thisah ding chanu paisa neilou te thi jeh chun. A BP ana nem in kana thisah ding chanu hin. Tugei hin na jong atong thei tapon, atha jong aumpon. Ahin maimai bou ahitan ama hi. Kum ijat ham khat hi khat mu kau louva, chat thei louva, kivah ahi tabouvin ama jong. Seh, seh, kei seh, seh, ma jong sa. Mangcha kahi ta jeh hin. Kalung agim ji val behseh in. Loite hon neihetpi uva. Kahahsat dan, kalunggim dan neihetpi diu kadei jeh a chu. Kahung houlim hin tin kasei khel amai le. Neingaidam tauvin ti chu hichan chu tante. Ala sa tho gu le kilom. I minu chu la i ha so ta. Tuni aphat cha hung ding kati le, kakigin na tobang in thil ache tapon, kei neipu khol ache jeh chun ama chena ding kin um jouse a kei kalhai kit na hile jeh a chu aphat cha kahung jao thei lou. Masan ngaidam kathum in aphat na kahung jao thei lou jeh in. Tin le tobang phat pha Pathen neipeh uva. Akihethu, akijamat thei chan mi hijat Lamkholhing sese i kisuhto hi kipa um in, amasan Pathen kathangvah in, tobang phat pha eipeh u. Tin le, kei cha thum kanei in chapa. Alen pen hin BA achai in, amilai hin tua hi third semester exam anei lai hin. Aneo pen hin 12 achai in, college join sah louvin NEET a dingin coaching kajaosah uvin. Chichan chu ikai na, Molnom a kacheng e. Khatvei khut ha beng beng kit u te. Kipa um in, toh ho jong isei tauvin. Laiya ijolnu uvin asei lou chu Tuibung a KSO complex maiya thei nadei uva ahile ama kom bou nana jot ta diu. Chule sahing jong ama hilai ijolnu ahin. Ama jong ahin aban teng le haosa jong ijat ham khat i um uvin. Madam nu nasei lou vang chu ama hi Zalenphai haosapi ahin na. Laiya inu jong Toithengphai haosapi ahin. Adang jong na um diu katahsan in na, na um uva mo. Akit phat le MLA pi toh, Zalenphai haosapi toh, Toithengphai haosapi kichu thim u ahin na. Hoilai a ibol diu ham tia agu gu ahi. Alungthim u ikinai tan, ahijongle amaho ol ol in kigelsah u hitin na. Amaho kigel dan dungjui in kum kit le hoilai ibol diu ham, kona het am Geljang Resort a na. Kungai ga kito jong, kungai ga kitol diu in kum lhung kei a na ha toh itoh ding u na. Ibol itoh ho va pon tho tah le gunchu tah itoh ding u. Kum kit tulai phat le Pathen in damna eipeh uva ahile. Tua sanga hoijo le phajo ibol ding u ahin. Geljang a iche u ham ahilou le hoilang a iche u ham phai kiche theina lai hen lang hile bon phai lang ilhun diu ahin na. Ahijongle tuchan in isei thei nai pouvin Pathen in damna eipeh uva ahile kum kit le na. Kum kit le vang, tuchung vang pasal thum bou ahin na, kum kit le vang, ajinei jousen nan pui soh kei diu ahi na. Adam nalai ho jousen. Chuchu khat hin tin nop nop sei phat hi ihon diu ham, ihon da diu tam. Aban teng le tuhin secretary nu phat piu hitin na. Secretary nu phat piu hitin aban teng le, Kipa umin, hijo isei tabang uvin, sum bon kitoh jou lou, kichi da tante ti, koima chan igel lou diu ahi na. Phat ikisuh ong teitei ding u, itoh jou lou vai jongle, eima ichi chu, isum toh sanga thupi jo ahi ti, a ilah diu hin tin. Boina dang dang kin khoh tah khoh um lou ahile, ipi ham ihin gel khoh ji diu, sum toh lou jeh a koima ikiphat lam lou diu ti jong chu secretary nu sei kaga belap hin tin. Tuin, nu LH Hingnu in phat hin kilah in tin, chi jou teng le an ineh diu ahitai, Ngalal Pentenu. Amasan Bible chang. Isaiah bung 49 chang 15 na, numei in anaosen noicheh pet chu asuhmil a, hitia chu anaobua peng achapa chunga dipdamna neilouva um ding ham ati. Hiche ho chun sumil jong, sumil jeng thei hon tin, ken vang nangma kasuhmil louhel ding nahi. Pathen thutheng simna u phattheiboh hen. Pathen koma kipa thuseina nei hou te. O loupi pen, kahou lai u ka Pathen u Hepa, kamu lou kah uva phatthei neiboh nau. Hetlou gam kajot lai uva, neina puihoina ho kamun. Tunin kajou lou ni hijat pi hi. Vannoi leiset boina ho jouse lah jong ong komi peh uva, namin loupina dinga kiphon theina le nei phattheibohna ho jakhoma eikoi u Pathen nahi in. Hallelujah tin namin kathangvah in kipa thu kaphon u. Pakai, chakhat hi nangma joh in hin mangcha dingin tin, nakhut a kilhanin kamimal jouse chunga naphattheibohna ngeh in, chayatna jouse hin pepumin eihuhhingpu Pakai Jesu mina nakom katao ahi. Amen. Kipa ume, phat chomcha khat, Pathen in eilungset uvin, tunin kagel sangin, kajol ho jouse jong tahbeh mongin, namel u jong a fresh thei in, a standard in. Veikhat hi phaiya kache le, gari ahungin, Meitei ho gari vangna lang chu kavet le thop chet chet in vom uvin, ipi ti kangaito ham kanui ajat. Ahile Lamka lang hung ho chu vel set set uvin tin na, ho mel kai uvin. Hiche pet a kagel khat chu, O Pakai, namalsomna lu, kanam miteu hi bang lom lom a lei chunga phatthei neiboh uva, ineh ichah hoi jeh le ihin dan hoi jeh a chu kihoi tahbeh hi chu tah tah katin Pathen kathangvah in. Tunin jong kagel phah lou beh laiya, hitabang phat pha eimusah u Pathen, gal le tol nei lai uva jong abang kah a eimusah u Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tuni tabang opportunity hi mo kimu thei lou ahi. Alen alal jong Pathen jal in tamtah i um uvin. Adehset in, tua hung kisei ding hi iphat lou kibichin jeh in, chopol tah hung kisei ding hijongle nana kilhen them ding ahi. Ijolnu inneinu ahin, Pita Gracie ahin. Man tamtah inei uvin. Akigel cheh na amani nahin seidoh in tuna hitabang imu cheh uvin, amani chunga Pathen jal in kipa thu iphong uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Thil hi neocha hi vang kimoh mundoh thei lou ahi. Tunin ma ijol ho kavet le khatcha cha hi, veichat melkai jong na um hih beh uvin. Officer semdoh ngen, ajipa VIP, ahilou le ama jong, natong man tamtah ngen nahi uvin ahile. Kakipah in nami, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Kei mi smart kamu le kipah mong mong mi kahin. Houbung khat a chun amin vang kisei da tan tin. Pathen thusei sap te khat hi akou le, asei phat in mi khat chun, iti khat ham sap te nakou vang uvin, eiho langa thusei ho tabang bang asei ve ati dan in. Nangho jouse kamu le, milen milal jong kamu sang ding ahin, ibon uva len lal in kamu ahin. Ajeh chu i talent ho ahoi thei in, Pathen in phatthei eiboh uvin. Keima imacha le hilou pen jong nangho jal in kamai hi hung andoh in. Hijeh chun nei le gou jong i-it lou diu ahi, kei vang kachate jeh a kasei pen chu Pakai ja dinga hi ikipeh poupou va hile valou Pathen ahi kati. Hijeh chun tu chunga ikinou hi don khoh khoh jong angai hi, dong chu dong nau hitin. Hitabang phat pha hin, na itoh lou le itah itoh hi hum kati mai. Nikhat a sum kitoh chu kajolnun thupi tah. Pathen jal a tuni chan gei a ihin uva, Naga gal lai in, in hung kihal in ahile, miho chun kanei hi jat jat ati. Akihal masang chun ima kanei poi. Akihal phat chun atam dan ati. Tua jong khatcha vaicha i um lou ti ta. A vaicha pen jong chu hoa ho hi. Tilai mi vaicha kiti chu le lou jong anei lou. Tua hi i von ho jong hi nei seng lou ngen i nei u hi ta. Adeh set in, Gracie jong a fresh that in. Korea bep bep ta hi kati. Ka song ye lang amai ka mu kha lou. Tunia hoi ta ka mu hi kin ta. Society a ka jao khom na lama ka mu. Jesu man tam ta a kiman jeh chun ka kipah in. Ka chate ho ka mu lou ta. Mang jong khu kin ka mu kha lou. Kamthang jong kin mu kha lou. Nikhat chun ka mu bep si. Hiche ka seina chu kisun ahi pon. Pathen in i gam phat thei. Ani hi la hi la sa. No pi khong le chu hi jong si gam jong le nga a dinga. Eiho jong itobang thu kho um hana hi jong le. I hina i quality pa hi khu lou va nai to va le. Quality ni ni. Khat cha mi sa ma. Hiva i neinu, i jolnu jong hi. Natoh behseh vop sit sit. Tuna tu ka hei hi, hung kisem hi na. Ya, chu kin. Ka mo te ho jong ka mo ho kis. Ka lungset a ka ja bol a. Tu chunga thiang chu lha ko hoi tu ta ka jen. Ka beng hi doh doh hi. Ahivangin Pathen jal in ka kiphatseh na hi. Jipa jen in ka jen pon Pathen ni. Pathen natoh banga ka bol jeh chun Pathen jal in ka na jon jona ipi Pathen ka thang. Churachandpur a hin avat khat na um kei in. Nahon jong na mu diu hin. Numei ho hi i fel behseh uvin ahile. I pasal ho hi alet lam kihei. I ji ka pu na. I ji a chu. Eiho Lamkholhing sesen vang i jipa te ho hi. Ngailu te. Chalva. Ho sa nu ti vang. Ka het kile ina ngaidam. Ajipa hi fel lou hi. Ahivang aman fel tah tah banga thusei ding ho ahila. Phatecha a. Ahila assembly ni le. Phatea dop sang le japi jousen ajai. Eihon i jipa hi vet le, ta thulah nong nei behseh hi. I khol jap jap hi. Hiche vang hi pohna um kasa. Hijeh chun tuna nupi hung jousen i jipa te ho. Ngailu tin gep bit bet in tin. Ju don jong hi mai thei nante. Ipi chu hijongle. Amaho chonset chu hilouvin. Eihon phatah in lungset hou tin. Eiho ahin chamna ngailutna nei popo hou tin, missionary khat in um hou te kati. Kei vang Pathen natoh hi eima kipehdoh masat ding, abana i ji i cha chunga hi toh ding kati. Khulang peh a sum ka thot ho kati. Hijeh chun ka taona hi Pakai. Ka chate hi ajipa dinga ji man tamin. Achate dinga nu man tamin nei sempeh ti ka tao. Hijeh chun tunin nu man tam jouse hingdoh thei ding le, cha man tam hingdoh thei dingin Pathen in eiumpi hen ti ka tao. Lamkholhing kiti hi Pathen jal in atam in. Pathen lungsetna jal a. I che che na hi um met met chu kati. Ahivangin ta i kitetna diu khat chu. Min jouse lah a Lamkholhing hijat hi kikhop uva ahile. I umna cheh uva ipi bol diu ham ti i gel ding. Tun nungah Gracie hi, nungah pet a minthang ita ho ama hi. Ei chun akiminthang man lou chu kati. I kihoisah le la in suboi di tang. Ti tulai khang a chu chi um talou mi chingam hita, thingnoi mi mam le mi na ja ta na. Hiche a chu tua i nupi nung bia hi na pha toh di. Ka jipa in. Tuni chan geiya kei hi. Hin sei chop mong la na lheng thei u na. Phat, alhom jeh chun, phat. Sum ijat kapoh jongle, ijat sum jongle akhol lou. Chule sum hi aphabep kapoh a kahi jongle, aval poi nati. Hiche kangaito le, hiche va hin nasatah in ka miss. Hiche na dinga chu kitah ngai a na lungthim ngai. Hiche tama chu, mipa themkhat hung jao ho, ka u te ho, ka nao te ho, na het diu. Keiho hi, ka lhing ven, mi jouse ka pi lhing ve tan ho, kan bel u hi. Ka lungset man vang chu ngol toh kaiya kan mo bel u hi. Mi chanu pi khat in jot bel du la hi le ngaidam lal na nei lou. Tunin kei vang jipa te ho bon hung le kati. Ka hil nom na hi hi na. Hia chu mi chanu pi khat in jot del du la hi le, iti ngaidam lal kinei ham. Pasal ho jong hi themkhat charging bol ngai chu. Kei ka chate jong ka charging chu ta. Mi chanu khat na lah u le, ama chun ka pha mong mong e ta nang na hin jot hi poi. Ima jouse kithopi ing katin ngailu nangin ati le na nei ding, ati lou le na nei lou le. Hia chun, i pasal ho jong hi. ABC khu, tua lekha them tah tah hung A, A a hung kipan bep u chu kati. Hiche banga chu abul lang hi i vet ta hi u hi chun, i numei ho vin jong, nasatah in pan lau ti, i pasal ho vin jong, mi thum seh seh hung hing jong le chun, themkhat na ha kona ve. Numei ho jong hi halkhat, jangaina, lungsetna na pe u pha. Dehradun a ka che lai in, kol ho thu chi khat ka hin ja in, a kol pau kisei hi jong le thuran chu. Numei ngailu lou pasal kiti hi khun, sum lha pai lhan avoh thei poi. Hijeh chun numei kiti hi phattheina jouse hin posa ahi kati chu. A Pathen hou lou ban chu chan athei ahile, eihon thei louva, numei jong hi sah lou a koi jong hi dih lou chu. Pasal hong tunin hung le kati chu. Lungvang lunghang hih uvin lang ka lunggel kasei hin na, kei jong pachom kahi. Ana hon jong, ji nanei uva le mi ja thei dom jong um uvin lang. Ana hon jong na kisutup uvin hin, hitin hi tah tah. Iti lom lom a chu Churachandpur pasal ho hi, ja thei lou a. Ka pu le tah ba. Ajong kisem hoi uvin lang. Kei ka pau chu na smart lou le kai thin. Songgil ba ja lou ka so doh lou. Atah ba hi chu. Kinot vel ngai chu. Hoi tah tah. Ta, na chop deh ruh uvin. Hoi khat thei uvin lang. Ibon chan thei ho te, smart chan thei ho te. Hinkho khat man tamtah kinei chu kati. Kei vang tuni chan geiya kisepna la sum ijat lut jong khoh kasa. Ajeh chu. Ihinkho hi kila kit thei lou chu. Khang hoi mo la kit la phai kiti thei lou chu. Hijeh chu ka chate jong boina smart lou ding le ji nei hi pe. Missionary sumo sa kati. Ka kho va ka haosa pau Shillong a um lai in. Hung in a ka office a. Chuna chu ka kisep chu hoi lou chu. Hung pung e, ipi ding ham, nangma suhoimo bep ding kahi, ti ka hung lou. Ti khu ti tah ba chu tah tah. Hiche chun. Ka hin Bible sim toh, ahung kisei doh hi kibang lou hi. Ahivang imacha igel lou hi vang important e. Hiche a chu tunia hi, hiche kah chu ka hin sei hin. Ani na a, hi chate u tuni tokah a, rehab center hoilai lam a che hi. Chate kiti hi na lhaso hi kei ka lungdong chu la. Kei officer hi a chate lhaso sangin, changkong che hol thung katin ka chate semdoh e ti ken ka gel khat ahi. Hichun i chate toh kikop hou tin, i chate u mi khat so so kei hou tin, aso jousa tamtah na um hin. Tun nang so nalai hou te kati. Hijeh chun. Mun tina, mun khat khat a ka thusei na a jong. Ken binu lhinga ka mu ho hi, a insung semtup ho le achate aji phatea ve ho hi, jangaina ka pe chu. Khuti lou a hilanga lamkai a hello, hello kati ding. Ka insung thang deh duh chu chu. Kichop kan hi chu a step khu na. Akimang behseh kati. Tia chu. Tukhun ka chanu jong America khun counselor le na pang tan na. Mi kitoh mo ho. America te jong abon cha kia ching lou chu kati. Kei tabang jong tama tama. Ata ata. Tia chu. Akikhen loi. Ahi chu khu. Hiche ama ka phatse na hin. Pathen in mi ha ning ning a man chu. Hiche jouse khu Pathen jal a kasutoh. Ka kipah in Pathen ka thangvah. Chihna jouse hung konna Pathen ahi. Pathen koma ka taona, O Pakai, apa hinkho la bei tan kei ka um. Ka chate chunga hin nangma hung kilang in ta kei ka tao. Mi nam mi phung, mi gam suse din vang ko hi pen ka tao. Hichun na i toh diu tam hen nang itobang hijongle. Pathen ei ngailu pau. Mihem in acha sumil nan tin ken vang, nangho ka sumil poi, ti gel ko ngai ka sa. Chule Gideon in gal ajo masang sea nisa thum sah lou pa Pathen. Hichu ka gel a kei le Pakai, toh ga ka sukha in ka hinkho koi in ti ka tao. Tena kibang hijongle achang um dan chu. Important lai ka hin la hi. Hijeh chun tuni hin, i phat man tamtah i kiseimo diu khen, kei jong mi kiseimo kahi. Tuna i jinga kichedoh ding kigolou lai kahi. Ahivangin, nangho jouse nei ngailut nau ka geldoh a, keiman na ngailu jou hih jongleng, ka hung khoh khoh ahi. Ka thusei jong hi kei a sanga nangho jouse a apha tamtah um ding ka tahsan in, Pathen in i pui galkai uva kum kit lha kit mu jongle. Ama ahou ve va e tilouvin, adong ding kichu lou te kati. Ajeh chu, tunia natoh theina hi, jingsang na kikou kit theilou hi. Kati kachi choi dang kan. Ajeh chu, tu chunga in khat, kijana kachena Mumbai a. Ka ha he ve chu a. Ama ko chi ha. I kihoupi masang uva hi, ka ha ima ning ka ve chu kati. Thengna mipi aneh am ti dan khu chu. Aneh ta lim ta kilom lom a ti dan. Ipi naneh am ta kaneh poi. Buipan ho nam gas in kahon e. Sakom naneh am akiha keng ho te kaneh e kati. Electric ahilou le meihol kabol ve kati. Ale North East a chu ipi mong mong naneh am ati ken. Ima kaneh e bu le me tilou kati le. North East a mi theng um ham ati. Vo kapoh nat dan khu. North East value nahet lou ahi. Aphai apha chu song man tamtah bang ngen. Halkhat ani ho namu jeh thu hin keiho koma song man tamtah bang tamtah. Kinoi nung nom lou chu kati. Atah ba. Hiche vai kitei mo mo vang ana hi potdoh le. O ati nam hon lou. Hiche tabanga chu iche chena mi tahsan thei hi ngai in. Mi ni gam a noise jong le pan ngai in. Kei vang kanop lou hel chu la. Kakhoh dan dan hi. Ajeh chu insunga kinana na i gam a kitaimo jong le. Mi masanga iti kinem ding. Hiche tabanga naote ho hung umdoh hi kakipah dan, ha chal in chal tang u boi. Nati bep pun pura. Kei jong kanop lou chu. Hijeh chun. Tunin lecturer jong i um uvin, na chom chom natong i um uvin, ajona kei in MLA nu jong aum in. Pu kakipah dan an kachang tum. Ka inhengte hon in sa a hoi sa le, kei scenery hoi in nahi le ta kipah kasei tabang chu kati. Tuna Lamkholhing jouse, thop cheh chu enang vaicha bet bun an hung le chu ichana ipoh na. Khatcha kapohnat lou nei tan. Kalung u nasulen lheh uvin nachung uva kipa thu kalhun in. Khovei jongle, kei kaum nai tia kipedoh ding in, hiche kisei le. Chuche halkhat ato vang nati mai thei u hi. Hiche kato jeh chu ahipoi. Kei kaum nai ti jinga ihin thei ngai. Phat pha hi ita ahung bei ding. Hiche chu. Ijolnu, MLA nu la sa khu tulai kangai le. Kapau kila choina tabang kagel in. Bu, vel sang khat itan ti kangai le. Kalungsi val val na. Kalungsi cheh cheh. Kajipa dang mi men kan kahi nam ti kigel ngai. Kathei e. Hinkho ipi ham ham. Ha? Hinkho ipi ham. Phat a che chen, kalung asi che che ti la kala. Kahin ngai nalai ati cham. Phat le ni ku ki hai mun. He, ngi chu. Sia chu, tuni in kanung gel in ahile. Kachate la khat cham lou, kachang se se, kapau lha ku kan jan chu. Ni cancel ve na chu, jan ha chu. Chu kagel in, o, ngai, nang kalungset dan hi, o, kati. Ahivang kaha sei nom ji hi. Tunia hi, thi deh deh a kana jen vangin, kalung hin kagel in kalel lheh jing hi. Phat khat le ama, mi janel hung jong le ama hi um talou ding ti kagel phat le, katha anom in kajen cheh cheh. Pathen lungset ama hi, athi toh kan kana jen thu kei hin. Tunin jong aji um nalai hon. Ijipa chu na athi tobang jong le ngailut hi not vel ding. Vel u nei ta, kisih lou beh din jen uvin ti kasei nom hi. Aum talou hon jong. Min in deichat a hijongle, ijipan itna hi gel a, nop lou di dan chu. Angol di da, vei ni vei thum kap da kichi lha mo na. Vei khat i kap jong pha sa. Min in he jong la, kakipah e, nang dei tia ka um. Ka mel le kagel sang ana hoi khat hi bon chu. Nan taopi tho tang kate. Ini jong la phai cha. Ki hi phot kati. Kei vang chu, hoilanga kakisona hi in, naho lom lom nakipha jou hi jongle. Hoilang tola che jongle kum hi katou bol. Nikhat hi Delhi a kache kit le in asa lou kachate. A veranda khu nen behseh a kan lut phei ta chu. In a pet a kan sut. Bol hin min na noi sin te ti a se le sin ta se la la hin ta kan ta kabol le. A in neinu chun hung kit kit in. Nang tabang um poi, hung kit kit in song man tang in popi nang ta gol na sem nge ti. Aija chu kachaten la min na nuisin ta ta thara ai go. A kei mong mong hi na kilesah hi thim lou mi ka ta ba. Kabol jong la bong thang thung in tin doi lou kei. Ahivangin Pathen in chutpha nung i koi di. Keima imacha hilou jong lang Pathen in. I chateu jong mi gam a seithei in akoi in. Aumna gam a Pathen in amangcha jing in na. Tua jong hi Europe pumpi a khul ahin. Tahsa kisona a kasei hipon, phatthei iboh Pathen hin. Iboncha kei van bohna lai ding. Iboncha kei va service nei hin. MLA nu Pathen in tundoh amel la hoi ta kei. Apao la hoi kit. Kichai e, kichai e. Achang atah ba kahet louna Pathen koma kipa thu sei. Thil in pe hen ta ka tao hilou pi. Ka kipan chu Pathen koma. Paolen la lung ka tao pi chu tao. Chia chu, i um le chu. Ha, panin pang ho tin. Khovei jong le tua, jo wa lam kum bui hong chu. Ina fresh jep na dinga kibol u ngai. Ei ha ne ne. Ei ha ne ne. Ya ta ba chu. Mihem hi Ching hi ong hen kichih sah le kiching jep na. Hi ong hen thoi sah le kihoi. Ale mi to, mi la ong hi um ai, hi dan dan ai um le, hi dan dan kimi. O, kei vang ka thep lou, ka chih lou, te itia li min chanai mu. Kei vang ka nom. Pathen in ma lou pi ta i sing ipi ti. Ei chu kinem na mo na. Kinem lou hi. Na ma jong vel set set ni ka kipai. Tunung tu ma jong le Pathen na i but diu. Gideon Nin gal a jo ka ani sa hum sa lou pa Pathen ahi jeh in. I chate u i hoi tup soh kei ding u. A che se a phamo um jong le. Gal i sat diu, nasatah a taona nei puma i cha chu i but ngai hi Pathen. Israel te chunga Pathen a lunglhai pen Pathen in, na chate jong ka hilpeh ahi ati chu. Hiche hilpeh pa Pathen chu i don hih uva, eima standard khat a i um jeh uva i chate jong mangthah chu. Kei ka nop lou e. Boi, ka lungset pen hi na man a tam val behseh in. India pumpi toh kilheh hite, na chapa hite jong le ken ka deipoi, India pumpi chu. Nang ka ngaisang pen. Nikhat chun ka sana hung mang kit te. Ahile ka chaten ja pha he nu na pu na nam ta. Boi na ho na man lou po la ka pu na. A ko he nu atum khat na nei he ti vin. Hitia chu, leiset a hi kilhamona, kilunglen tah a ki um chu. Hichun, chapha le chalunglen nei nge tia hile, eima lunglen ngai, na phang toh ngai. Ta hi sum kinei hi jong le, sum kanei po po le, sasel ka choh kai ti ho, aning ka. Mipi lou si hi jong le na. Hichun, Malaya golui khat in, chapa khat seh seh ani. Ka sei semso ding, ka neh semso ding ti chu. En ka neh a ka hahna semso bu ka hol ding ti chu. Ka sei jong mi na lungsetna dia ma ding ka hol ti banga. Tua hi hoi chate dia hing ihi jeh uvin. Nasatah in pan la be nalai ho tin. Pan ha la ho tin. Eima sanga phajo chanu chapa hung kisep dingin. Pathen in bon in thahatna ipeh hen ti ka taona. Ka thusei hi miching ho thusei vang hilou chu. Ajeh chu aphat hi chom val in na. Halkhat, ipoh natna chu ikilhen tup diu a ta hung kisei. Phat kit kit le aching athem tamtah jong i um uvin Pathen hin mang peh hen tin. Tua kasei nom khat hi. Hoilai mun a um u jong hen. I Pathen u toh i kigamla kha diu vang tijat nom. Tun jong kadam a kahi le kei jing na hin potdoh ding kahi in. Pathen pha sah le Gujarat lang toh ka pha ding hin na. Treatment bol toh bol in kham ka che ding ahin. Hijeh chun twikhanglen kamu phat in tin kasei hi. Pakai. Keima imachel hilou na twikhanglen sem nei musah jeh in na min kathang le kati. Hiche kisona le over smart na kasei hi. Thil ichunga soh ho hi Pathen toh ikinai a hile Pathen loupina kimu. Chule Pathen inei lou a le Paul jouse loupi mu le. Leiset a ngaina hi akitin, ami, akimit tol le hen na. Eima dinmun le i Pathen kikah chu i vet a hile, Pathen loupina hin kimu. Hiti hi chun olmo pou tin, tua jong officer tamtah hin semdoh ding sang hin hi hi. Kei jong kachate losang umlou vangin Pathen in chutpha lom lom in akoi pon. Ginboi jong Pathen lhagao in ahi, tuni chan gei in amangcha in. Mangneo jong khu tuni chan gei in anatohna muna, kol hon a ut jeh a pa toh 2016 kum a kaga puidoh hon ahi. Hilanga khamkham in akimangcha in. Chule kachanu te ho jong Pathen jal in alhun nauva. Mi seiset lom lom in aum hih in. Ajipa dinga jimen tam in aum jing nalai in Pathen kathangvah in. Hijeh chun ibonchauvin nahon naseidoh lou hin ken kaseidoh ahin. Kei sanga mentam ngen nahiuve ti kahe in. Minu hung hi nalai ding jong inei uvin. Chule ama bana ji toh cha hin tou vet ding jong i um nalai uvin. Kei chun kajou tai kati na hilou a, jou tabang kichom ho sanga chun a. Hiti chun ha panin pang ho hitin. Ama vang Pathen neilou numei vang gal ajou nge. Pasal khoh tah tu hin khat toh kicheng in kiti hen kei kajou hi chu. Kakiphatsei lou pi. Ipi jeh ham itile Pathen bot lhuh lel pasal khat cha cha umlou pi. Hia chu kei vang chun kachate ho. Najite ho hi gol ni ham khat in ahet lou ma le, nadei lou le hil uvin ang, aval sei thei uvin, Pathen kom ja sei uvin kati. Pathen chu jipa jouse sunem thei Pathen ahi. Sempha thei Pathen ahi. Hiche a chu, eiho numei jolcha ho jousen jong pasal khat lel dingin vang um pou te kati. Hiche kiletsahna i pasal ho chu i khut noiya kou te kati na hilou. Ama tuni sa geiya ngol a hile iti semphat jou lou um dam, hiche pasal khat jou lou ding chu ji jong neilou le. Pathen toh kithoa jo ngai toh tah ba. Apha lama na. Hiti chu hijeh in, tuni hin, phat hi kino jeh in ka nervous thim. Ipi chong le, akip phat le, hisang apha jo hi sei diu. Chule, kipe hi hapen, kipeu te khat te ho. Sum cheng ham khat kato ja kasei hi pon atah ba kasei hi. Mun tina, ka hiti kipe a, hi hile, kakipe lou um pepe chu kati. Kakho uva mi phate khat amin jong sei da tang. Ama jong khu mi ho gun lou, ato to ko ma la khu ti to to ko mo chu. Mo chi chi po te kati. Ama vang mu lou khat mu in bou thilpha bol hin. Mi mu lou, mu lou in thilpha bol thei lou chu. Chi a chu. Yen che chona a jong, akho lel khat jong lahpeh ho tin. Avoi lheh lheh ho chu. Ina mi hoppi le hoppi ho. Na phatohna ding amun le opportunity hi khat cha cha lha lou ding ahi kati chu kei vang. Hijeh chun tunin nupi phatah le igam sulen dingin Pathen in i umpiu hen lang. Amen. Tua nampi semphat ding iti. Hibang nampi hi kona semphat thei ham o. Kei vang nampi semphat ji khat kathei chu khat te ho. Nangin cha pasal thum nanei, numei thum nanei le. Hiche jouse chu nasemphat a hile nampi semphat ahi kati chu. Numei khat jong gam khat kipuroh jou chu. Ahile, pasal ucha khat inei jong chun, khopi khat asuboi chu. Kei vang nampi hi, nam pumpi hi sempou te kati chu. Hiti ti nam hi iti kisem ding. Tua jong avetsahnan icha hijeh in kaphatse jong hi in, imu penpen hijeh in kisei tante na. Gracie bang hi lah thei pen a kinei chu. Nungah tamtah kinei chu. Ahivanga a talent um chu. Hiche tobanga chu eihon jong nampi a dinga sepai ho le thingnoi mi ho seh seh khu ngense ding loupi. MLA ho ngense ding loupi. Nang umna, nang kei umna a ki. Kei vang chu, teni lah khom cheh ding chu. Lampi ho seh seh hi. Imi nei jong lam jouse a thing ni va chu. Iti lam khu va hi thei ding. Kei ka hi ding. Ya chu. Tunia kipat a hi. I gal von u i von be diu. Pathen koma jong mo tao tao pu te. Kei vang a cheh nei tao ho te kati chu. Pathen koma Pakai. Nei dimsah pu van hile ka kiletsah le. Thakhat in son lhan kati. Mi vaicha akikhuto tam behseh in hiche hin. Hiche mi vaicha te bon hichan khu gei le kei jong gei nange. Atina ding ahile vang nei pu bon. Pathen lungset in tuni hin. An neh hol lom jong kium pon, vat lou Pathen in umpi. Nangho vang chu mi nachate ho nang kha mani, amun kitup tahtah ni, kei neilou kahi vangin. Pathen in vah jing hi chun, ajo a inu, ko hia, iloinu ka genthei ti nu chu genthei. Na kisah nalai tah chu Pathen in na umpi na hin. Hijeh chun olmo hin. Bible i ha sima Pathen i tao khu la vah hi ve. Tua hi kei hi ka tao jong le kei da kitao man lou kahi tai. VV ho da ka tao toh. Koima hepi lou a. I nupi ho da ka tao toh. Hiche i pan nau. Hijeh chun tuni jong amaho kiboi jong khu. Eiho phat pha i peh na diuva amaho a kah khu boi khu. Hiche hi Pathen nei miten asoh jouse hi a adjust thim chu ka. Hijeh chun olmo pou hitin. Alen ho jong alen veng vung in um pou tin. Min kin khat an tia le amasa pen da kinemsah pen ding um pou tin. Anem nem kiti asang ahi. Haiphung khu aga hile aboh khu akai le kun chu ana. Aga lou ho khu hiti da vet vet to. Hijeh chun miching ho jong kinemsah a. Akinemsah vang chu kija chu kati. Hijeh kei tabang ho loi chu le kida vet vet hin. Kei toh ipa lou diu, aching apha hi diu hi. Pathen kom nai ho tin, chutile Pathen in ima kom anei hi thusei ho hi. I seikhel um le, ja jouse na i ngaidam hen lang Pathen na i ngaidam u hen. Ama vang tuni i kikhop lou nau hi Pathen in tongdoh cheh ding le, bol jou dingin. I jipate ho hin, eima ho hin, i chate ho hin, Pathen in i bonchauva dingin phatthei boh tahen, loupina Pathen chang hen. Amen. Pa umin thuchih chule kitilkhouna thei tamtah eiseipeh u, i jolnu kanu Lamlhing chunga kipa thu isei uvin. Kanu Lamlhing te hi gahet thei dinga chu sunggil a hi missionary box kihong ji ahin na. Kum seh le hin lakh chung ngen a koidoh u ahi na, sei tabang in pi lang hi apon tho uvin chu jou teng le ka in mai chet uva khun hu na bol uvin a glove toh lukhuh jao lou ahi na, toh lou ahi na, chijeh a hi i vet uva ahile val sit set ahi in. Asei tabang in thei jong ha nia ne hin akit phat le i jolnu kanu Lamkholhing koma khun nana kichoh ji ding ama khu thei maha jon ahi in. KSO office mai a. Chuchu ahi in, tua hi phat chomcha khat thusei nom na, thuchom seina tiu tin short speech English a na i pao a thuchom seina phat in nahon diu ahi in. Hung kichu uvin lang na e, hung kichu hi uvin lang, phat chomcha khat ga hong u hite. Hitabanga numei le Lamkholhing la a Pathen thusei hitabang inei u hi kakipah behseh. Kakipana hi a kan phuna hi. Kei hin tu ding kanei lou le mo ding thei lou kahi a chu. Kadin jong le hin ding so thei lou kahi in. Nei hethei uvin lang. Ajeh a kathusei jong tin an tamtah kasei. Tina i chena diu gari jong boi khan tin. I jolnu Singngat nu jong chu ache tan na, ama hi gari lap lou ding jeh in na, mi ma kagonpi in, ache tan. Kakipah, na kipah lou ham, chang khat chang ni beh nasei lou. Pathen tuni hi i kisuvai gei jeh uva hi phat i hom tho hin, akit a first ahi jeh hi, themcha khat i nung kai u hin na. Akit teng le vang timing hung kibol chat a hi i lhun uva le nom tah a. Tunia hi ipi ipi ham talent show ima bol ding tia na kisei hin na. Program hi tu December lha hi program hi bonchausa program um chu o. Tuni jong Molnom a jong molgopna um chu, chilanga jong chu kijao jou talou na. Ahin, MLA pi jong program mun ni mun thum a, an kop mai lai a hung le hung gei in. Ni akit teng le ajo a sei bang in. Tunia sanga tamjo i kikhop diu, amun jong. Hilai jong talou mai thei, gari nei te jong hi ven, Galjang Resort lang hoi lang a ma ko full day a, hichi ni le talent show ima jong i bol diu hi o. Ka kipah e. Tunia hung ho jouse hi kum kit teng jong. Ana dam nalai, adam lou jong i um mai thei u hin, mihem hin khu hin na. Tunia Pathen in phat pha eipeh uva mi hijat i kisukhom hi. Tunia hung ho jouse, jolte ho jouse. Pathen in damsotna eipeh u hen lang, khovei teng jong le, tunia hung jouse jong, jao thei dingin Pathen in damna toh, phatthei eiboh u hen, i tohna cheh uva, insung uva, i tohna jouse uva, i sum holnau, i neh holnau a, Pathen in phatthei eiboh u hen lang, i chainau, i vat holnau a, insunga, ajon i jolnu in seitan, mi pa neilou, meithai, i jot ham phat jong, i tauvin, kei tabang. Ahivang anei nalai hon jong, ajo a, i jolnu vin, asei ho jouse chu, i jui uva le insunga, kipana, chamna, lungmonna, insung nom semdoh cheh dingin, tunia hung jolte ho jouse Pakai minin avelin kan teme. Lamkai hon na, paper a hin bol in lang. Khat khat in hom le chu kati, ti chu. I khat i hom, i phone nom phat phat le na. Pe ding in na dam na mo ti, i tiam WhatsApp jong chu i nei tho, i jong nei ti ham khat a na. I khat ding in lungset tah in paper khat a na. I chin in khat lang hom dil. I jolnu in sei chu secretary pi toh kei hung kitho ing kating na. Computer a kan i khat ding dan ding le chu chu i bol diu ahi in. Tua hi bu i neh diu ahi tai na. Bu nehna dingin, haosapi, tua teng phai haosapi jolnu vin taona ei manpi uvin tin. Jo phat le an neh ding dan arrangement chu nan sei ding ham ahilou le an neh jou le sei. Hallelujah. Hallelujah. Lungset Pathen, ka ti tin Pathen. Tunia hitabang phat pha neipeh jin. Hallelujah. Na min loupi phat in na koma kipa thu kang sei ahi. Hallelujah, Pathen. Ka ngaito phat lou, ka gel phat lou a. La chi ding nangman athah phatthei neiboh diuvin ahi ka taovin ahi. Pakai tuni nikho a hitabang phat pha neipeh bang uva Lalpa nangman. Tunin keiho Lamlhing jolte ho jouse hi nangman. Athah in nangman. Nu jong ka um tauva, pi jong ka um tauva, pasal nei nailou jong ka um uvin tunin lungset tah in nangman. Athah thah in phatthei neiboh uvin lang. Nu manpha, pi manpha, hithei cheh dingin nangman athah phatthei hung boh dingin ahi ka tao kit ahi. Ka pasal ho uva dinga ji manpha ka hithei na diuvin nangman athah phatthei neiboh diuvin ahi ka tao kit ahi. Hallelujah, Pathen, na phatthei bohna ho hi ka ngaiton thupi ka sa a. Mi tampi ten hitabang hi bol diu ahin Pakai. Nangma jin mel phan hung pang in lang. Nangma neipe, neinehpi uvin lang. Chuteng le hiche ka neh ka doh ho hi na phatthei bohna ahi ti hi athah a ka geldoh uva. Nangma toh kinai chehna, nangma loupina ka phonjah theina diuvin. Ka neh ka don jouse nangman phatthei boh a. Lalpa neisuhthengpi diuvin ahi ka tao kit ahi. Hiche ka neh ka don hi Pakai. Kilungsetna, kingailutna an ahung hi a. Lalpa damtheina hiselna an hung hisah ding ahi ka tao kit ahi. Pui cheh diuvin na panpina ngaichan chonse le hat louva kam lai tah a huhdoh. Nazareth Jesu min kahung taona ahi. Amen. Chibai so so vo khatvei video lang.